Imam Junaid al-Baghdadi. Junaid Baghdadi itu salah satu daripada tokoh sentral dalam ilmu tasawuf. Imam Junaid Baghdadi adalah tokoh sentral dalam dunia tasawuf. Di antara karamat beliau yang diceritakan oleh Habib Idrus Al-Habsyi, Allah yarham, Imam Junaid ini pernah suatu ketika sidin hendak menyeberang laut. Nah, lalu ujar sidin kepada murid sidin berjualan murid nih, kapal kadada, alat penyeberang lain kadada juga, maka sidin perlu untuk menyeberang laut itu untuk dakwah. Nah, lalu ujar sidin, wahai muridku, kita menyeberang laut. Ya murid, kayak apa kita menyeberang laut guru? Kapal kadada. Ujar Imam Junaid, ikam ingkuti tanganku dan ikam sebut namaku, ya Junaid, ya Junaid, ya Junaid. Maka dengan izin Allah berjalanlah Imam Junaid Baghdadi dan murid sidin itu di atas laut, berjalan batistunah, bajajak di laut, bajajak di banyu dan kada tenggelam. Artinya jangankan tenggelam, buku lali aja kada basah. Lautan itu seperti daratan, dijalani oleh guru dan murid itu. Jadi si murid, ya Junaid, ya Junaid, ya Junaid. Nah, itu bacaannya segera berjalan di banyu, coba tenggelam bulat kena. Akhirnya apa? Begitu di tengah laut, si murid ini dikejutkan oleh ikan besar yang melompat di hadapan mereka berdua nih. Takajut di laut, kalaulah iwak genal toh. Begitu iwak nenggenal itu melompat di hadapan, takajut si murid. Lalu dia berkata, ya Allah. Ketika dia menyebut ya Allah, tenggelam si murid itu. Tenggelam. Lalu dia Junaid, ya Imam Junaid, wahai muridku, sebut lagi namaku, ya Junaid, ya Junaid. Kau pulang berjalan di banyu pulang, berjalan pulang. Jadi ya Junaid, ya Junaid, ya Junaid, sampai ke Subarang lautan, ya Junaid aja bacaannya. Nyeberang laut waran itu lagi sungainya halus nih nonong situ. Akhirnya begitu sampai di seberang, ujar si murid, wahai guru, ulun ini ada pertanyaan lon pian. Nah, artinya ketika ulun menyebut nama pian ya Junaid, ulun kahwa berjalan di banyu 4 pian. Tapi ketika di tengah laut, ulun artinya takajut, talapas mengikuti pian, talapas mengikut lawan pian, dan ulun berseru, ya Allah, ulun tenggelam. Modelnya harat pian kah harat Allah kah? Harat pian harat Allah. Nah, lalu ujar Imam Junaid, wahai muridku, ketahuilah artinya jisidin, ikam neng itu belum ma'rifat lagi lawan Allah. Ikam belum kenal lagi lawan Allah. Ikam masih jauh lawan Allah. Ikam artinya berseru ya Allah, sementara ikam masih tadinding lawan Allah. Kayak apa Allah hendak mengabulkan hajat ikam. Lalu jadi kayak apa? Ikam beingkut lawan diaku. Ikam bertawassul dengan menyebut namaku. Aku namanya menyampaikan hajat ikam kepada Allah. Nah, itu kisahnya. Jadi artinya bukan syirik. Ya Junaid itu artinya apa? Ya Allah, dengan berkat karamat guruku Junaid Baghdadi, kabulakan hajat ulun. Ulun hendak berjalan di banyu kayak guruku juga. Nah, itu artinya. Jadi sekali lagi, tawassul itu kada syirik lah. Tawassul itu bukan perkara dilarang. Tawassul itu bukan membuat kita menyekutukan Tuhan. Kada. Ya Saman, ya Saman, ya Saman, ya Syekh Abdul Qadir Jilani, ya Syekh Abdul Qadir Jilani, itu bukan membuat kita syirik, bukan membuat kita menyekutukan Tuhan, kada.
Artinya itu ya seman, ya Allah, berkat karamat, berkat kemuliaan si seman, kabulahkan hajat ulun. Nah, apa hajat kita? Allah kabulahkan. Nah, itulah makna daripada tawassul itu. Bukan kita menuhanakan kada. Ya ulun kisahkan nang rancak pemandiran kita mengiau napa tukang pintul, kita mengiau tukang wadai, nang dikiau wadainya aja, wadai, paham mai sudah acil wadai, oh mengiau dia kok, pintul, paham mai sudah paman pintul, oh mengiau memanggil aku. Kadada pahaman orang nito pintul, artinya nang kita kiau pintulnya kadada pahaman orang nang kayak itu, nang kiaki nang kita panggil tentu paman pintulnya, karena si paman pintul itu mengerti, oh mengiau aku karena pintul ini di bawah kekuasaanku, beparak sidin ke kita napa teh hanan nukar pintul kok kah. Nah itu samat motor taksi aja kita. Nang dikiau bukan motornya tapi supir nang mengendalikan taksi itu. Tapi nang kita sebut taksinya aja, tapi supirnya mengerti, oh menyuruh aku, mengiau aku, lalu singgah lalu taksi aja kita singgah. Kenapa kita hendak umpat membuat di taksi? Nah kayak itu juga wali-wali Allah Ta'ala itu di bawah kekuasaan Allah. Ketika kita menyeru mereka, hati kita beretikat, bukan kita memanggil wali-wali itu, bukan kita menuhanakan wali itu, bukan kita meminta kepada wali itu, tapi kita minta kepada Allah yang berkuasa atas wali-wali itu. Nah itu. Jadi bila kada paham, kada mengerti artinya. Soalnya bila kada mengerti kada paham tak.